Aruni Pine Coroner Cap Lakha Koiraisi, Borjan Constancy, HDP, Ahithialong, Karbikuru Searching Room Me, Atumpen Me, Kangnipon. KKCA, Tiripi Me Pu Dan Sing Teron, Kongchun Bang Wilson Tiso, Dun Me Pu Rajan Bay, Dihin Rimbang Kolom Singing Leng, KKCA Dilai, HDP Oke Hai Ketok, Rongagora, Ponglang So Havara Me, Ame Pu, Lapen, Chun Bang Tum Chetong Ponsi, Me, in Nippon Lo. Me ke padolong dhan singkro pensi me chari ponno me long chirai pon nona kileji pai pai chikloni phai inkora sir kep lapen thongkep surihni rain kora tro ni hangkar biang long aparman hidipia long ki biji guru sar seke kachipia me kepaman pon japhan chiparai pon lapen tiri kamame ame phu samsung ingti dunmei phu loren kro chunbang ren singti motuma phan arpu ingvai ponno ni hang lapen ni jang kar biang long ning ke hang abang phu arta ning kan krep phu pen abat an kuru sar tum pen se amen kachethan kachimum padopon po lapen kuru sar chiri reaku amithang jongjong pen arnam ke chardom choikli thek japhan vur kamatha se amen kachethan kachimum paduji puta KKCA tir bikong chun bang wilson tiso pen phirang ke thengno pachini po lapen ke chari ning ke hang abang phu do anta mithang adung het KKCA hawara me longle hungri non pusi pachini po ni hang kar biang long arat doan apa ni jang kar biang long arat doan tame ning ke hang abang tu protan te na tum seke lada kurusa bel seven kacethan cimu na pen aseng amung babi amung ala arna malong kepon kar pika pijo amen ipia babi sega pilong abu pongan abu nim arjang alang the aju bob pen cenglok upisi kenan sot maladak seki dia long kampung, lapen ke plak ke soy ke rep, anak ke tok TV, bahai pen cenglok, ari apud kaselam, lapen ametek amidul kaselam, bahai utamedan seki pon. Dilai pen bijoy rong pi, carbing long life.